sagalo mato mamandang denai. Anta ibo, anta gunjang nanti bo, nanjale hati denai taibo. Sampai hati adia kadenai, apa bali aka cinta pertama. Allah jale hati masih ka orang, manga dulu denailah dia tarimo. Allah jale hati masih ka orang, manga dulu denai dia tarimo. Allah batahun kita jalani, cinta nan suci are babu mati. Saling berjanji indah kamamu nyato nyoandi mainan bibir. Selamat datang kembali di channel YouTube Panah Arjuna Official Channel yang mengembangkan kesenian tradisi Minang Salawaik Dulang oleh Sabri Wassalam. Jangan lupa subscribe, like, dan share. Dengarkan kiasan kepidoman diri kullu nafsin zaikatul maut. Tio na bernyawa mana gua sakit mati dalam dape di banyak lain. Elo lakini bakiro-kiro hari kiamat apabila tiba zaman berubah dari Nabi Aso matahari terabi dari paro matinya. Mangkole turun angin yang tangkas kayu-kayuan saumpama kape di pusiang angin terabang kate sawakatu itu dajal lalape kana mana yo insan bagage alam la kalam nyawa lalare. Indah ladape Mama Mandela mulai alam para madompa bumi na lebar habinya pija Makkah jo Madinah hanya nanti dah Baitul Muqaddis puluh satu Dajjal tadapi lalu ke situ aduh sebabnya mangko begitu malaikat mahambe beribu-ribu itu tandanya kiamat berdiri alim mulai hilang guru mati tobat na nindak batari mulai eloklah tobat di zaman begini nah jangan menyesal kemudian hari oh baik hendaknya iyo di dunia lanyo ini na selamat badana kembali iyo kampung ala suci illa Allah
Ya Allah ini ya Tuhanku Rabbi sabana baliya Rasul Allah kulli nifa Ya Allah nilai Allah la ibadiri Allah dengan sani irinya adalah binabasihi Allah dia itu sih ifatnya lah di barakat lah di sufaat adalah dari junjungan kita rahmat Allah dari Tuhan yang ngasuh basihatkan lai jasmani di batang tubuh kita dapat malanyo kami Allah mengambang jua Orito Allah mengambang lai pitu wahiyullah di mukoba asamu belai barilah izin kami Allah mengambang jua Orito Allah desa balum yullah di kambang yullah di mukoba asamu tarala biananda ulu Allah maafadi ipintola kahadirin Allah jo hadirat Allah kapinonton ba asamu lai alur Allah yo ayah yo ay saranato obondola dekani di ananjo mama Allah kapangulunan arajo tapi muda jo pemudi Allah generasi imodola telai salam istimewa Allah dekaharenekan angkito yo dekarekan ladenyo kami Allah samo tukang ajo orito nandekatu ane pana arjo nahala orang bari inamo belai sambui nala salam Allah dari kami ba aduh dari topan singgalang iyo ay sekarang anangku de ilallah alayo Allah ya la ilaha illallah la dia mulai ada iyo nabi la di Muhammad la rasulullah ya nabi Allah Allahu ay annani yo amman gaya hay annani yo amman gaya onman gaya amman gaya onman salam ganti la basin la joba sohla dia mulai tangga kisir apina dalam lacuran nohla nabil Allah Allahu ay annani yo amman gaya hay annani yo annani gaya onman Lani assalamu alaikum namulo para tamu wa alaikum salam bilangan ka aduh selamat lani datang selamat iba asuh selamat pertemuan pada malam nangko lani antara masyarakat
nan jo tukang curito dengan rahmat lainnya Allah lah dapat kita basuh dia iyo lan antara kita nan sanlah semua kita tapi iyo di kayu tanam delai pada malam nangko dari jauh nan datang dari dakenan tiba dia dari singgalang turun pulau kasihku walau dari sungai sari Allah merapi malam nangko ado pulau lah di andur yang nasi ocor yon lah tiba itu tuanku denyo kita memang gagah samparono lah sebagai tunggak tiang di pesantren lah denyo kita bila kini lama suaka tujuan jo singa jo kasih dengan pengajian pula dia kata kanan no pengajian nilai penting nande kita nilai penting nana sekali lah dari bidang nana agama dari agama lah Islam lah nilai agama kita nilai suruh nanjo tagah laikan ngado di dalamnya nilai tinggalan de kita kemandalan tanah saja nilai ikulah pengajian lah dari kami nana badu iyo dengan lah bismillah lah dilangkah lah para tamu lain ada keberkahan kita yo malam nangko para karulan sembahyang pengajian nan dibaca lai karano lah sembahyang memang tiang nan agama lani agama iyo lah Islam agama kita suruh jotaga ada di dalamnya tinggal di kita kapan jalankan saja lewat iyo saudara andai dan tolan jo kalau sungguh sayang di badan batu sembahyang lagi terusukan lagi akalnya singke ala pikiran kurang delai indah mengapa indah beruang asal laitan tunal dipaham sembahyang delai kepel dicari laika untuk orang eloklah tampuh jalan antara jalanan lurus kalau taran delai kiri iyalah jo kanan indah bersimpang siapa menampuh tentulah menang anggar menampuh tentulah malam iyo nyo jalan wahai sahabat iyo lah rukun syarat syarat siapa menampuh tentu selamat yang menampuh lai tentulah sasih kebanyakan umat dimasuk sekarang kehilia kamu dia melenggang-lenggang mencari nafas di paru kanyang dari mulut pagi lah sampai petang dari mulut ketelah sampai kadang lah sampai tua Allah dipandang orang lah putih iyo kapalo lah putih kapalo untuk lamalang sekali indah tabu sembahyang dan itu iyalah sangai bodohnya orang nyosang kotor tak kembali bujang nyosang dua kali hai dunia tak kembali iyo sekali lah bujur jo malang umpama menembak harus tujuh
kijang Masiu malatui tidak dapat diulang Nanyo kalau nanyo kanay lade nan lade bare imanyanda Lade tapi ko indah jo apolai katinggal Lai jo tangan lai nanampo Laka babari lade nyo pula Ala pikiri bana wai saudara Lai hidup manusia dengan agama Allah hidup binatang Allah jo napasu sajo Allah kita Islam Lai sudan la nyato Ko indah sembayang wakatunan limo Allah manusia apa Lai namonyo kita Lai bulia dicali Cino jo bulan no Sangai kuwainyo Mamegang agamo la orang kapil la kau mulando la de manyamba api la atau barhalo la kito Islam lai sudan la tentu ko indah sembayang la ilmu wakatu manusia apa lai namonyo itu jadi banamu la manusia la nyoragu dalam neraka nene badan taburu lane api mamakan laka menjadi abu olah pikiri bana wai sekarang lane berjanji-janji lane bana labu lane sembahyang lane tahun di mukonan di bulan akan datang menanti lane kanana alai sabalum gadang samintaro berjanji lai nyawa diambil orang ala pikiri bana wahai saudara lane ada pun kasih nende ampe parakaro satu-satunya nak kami panyato paratamu kasih kepada harato lakanlah dua kasih lane katolan lane saudara oleh ketiga kasih sampai nangko lane ampe kasih lane amal dan iman oleh wahai saudara iyo wahai andai dan tolak kasih kaharaton kami kabarkan samintaro lama apa dimakan lanjo kalau lainyo pai lan lai tibo dirang tuangan delai kasih kaharato delai putui di sana lanjo kalau lainyo kasih lari katampi lainyo nangko nandi tampi dinyo lahad ladilai antah lakaba mano iyo nandi tampi lahad ladilai antah kaba mano ikati golai nyo kasih lari katulan lari sahabat aku dilode nyo kito iyo nala sampai wafat dan datang samonyo lari kaum kirabat lama urungi nyo kito dan langau jo lalat heo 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 langau jo lalat urungi kito lai langau jo lalat mengantarkan kito lai kalubang lahat heo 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 kalubang lahat nalai kubul orang timbun niyon de talakin tamat lade nande talakin tamat kasih ke saudara delai sayang nala taman delai sayang yang nala taman anjo kalau nyo kasih lade ka amal dan iman oh di dalam kubur menjadi kawan malaikat anyo malapekan menanti kiamat didatangkan Tuhan hai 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 didatang Tuhan hari kiamat apabila tiba amal iman itu nelake sugiro heo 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 lake sugiro kemandawa
nyo tanyo delay apolay nanti bo apola de nanti bo paula nanti tisan delay hanyo na la paliharo wi hanyo na la paliharo la siratul mustaqim lai namo titi anyo la de selamat anyo badan masuk sarugo kebanyakan umat di zaman bakini lai balabi bana lak mencari piti hai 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 mencari piti la inna anyo kana la hidup ikamati apabila kita nala sampai mati hai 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 la sampai mati apabila lanyo kita nala sampai mati nala sampai mati nyo saja delai kapan orang bari delai kapan orang bari delai kain dan putih lan delai indah baragi hati goa lai saja lan delai indah balagi aratonan banyak sang petonan bulia lari awanan payah la orang nan boleh heo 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 orang nan boleh soal pengajian sekian dia sekian ulu di kami badu heo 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 di kami badu dari topan yola singgala sekarang lendenyo nangko sebagai naniyo pembukaan iyo di langkanan para tamu atau sebagai nalasi pokok si pangkalan malam nangko sebagai naniola de tamunyo kana ado juo rekan kita ya itu pananan de arjuna orang yo barinan de banamo maalum de kita lamo bana indah sarupo de nyonangko karena niola de nyokito mungkin sibuk masing-masing nyo akini iola dape bana iyo batamu de nyomuko maalum di tahun 2023 baru kali kini kita coiko mayo alanan desa tahun iyo nan indah nan de coiko adenlai alhamdulillah dulillah iyo nan kita la de nyobaco kini baanan karanca bana kaelonyo bana iyo nakasana padoyo malam nangko maalum kita la sari iyo sarupo de nyonangko makarano nandenyo kita bajauhan nandenyo pulo apalagi iyo la denyo kita iyo la jauh sadonyo apalagi iyo nandenyo kini ala diam pada mamsalemo namun indah ai ba indah menjadi doa po namun iyo la sumanget memang yo denan tabu tuju kaniyo nang la tabu due dari yo padona la biaso iyo sari pula denyo porsen tabu due padonde malam nangko kala denen niyo la denyo bana kabakena niyo rekan kita tantu iyo la kadihibu aga sapatanan la jodu jo irama iyo nai orang minang iyo taraga ayo ta cinto apalagi irama denyo minang memang yo banyanan samparono memang jo lagu nan terpopuler iyo ne padoyo patang nangko ya itu adenan la denyo itu memang jo kalau nala dikiro iyo layan tala dekan namo memang layan tanala gantido pasanang di dalam
lajo hati pasajuan dikiro laina kami nyobari enggak sapata jodoh irama ini sudah nyato delai iko bunyinya dari kami badu memang kan adola iyo nyopulo batinggalkan malu dia sayang kadiri denai ko lama itu hari babilang jo jari adik kini memutui cinta lama itu hari lama bilang jo jari adik kini memutui undangan lela tabue sayang palaminan Allah tak pasang sampai hati memainkan denai malu kamano kadenai bao dia sampai hati memainkan denai malu kamano kadenai bao lama nyuruh tapi nan tanpa juo asagalo mato memandang denai anta ibu anta gunjian nanti bo nanjale hati denai tahibo sampai hati dia kadenai babali ka cinta pertama lah jale hati masih ke orang manga dulu denai dia tarimo lah jale hati masih ke orang manga dulu denai dia tarimo tinggalkan malu dia sayang kadiri denai ko lama hitung hari mbak bilang jo jari adik kini memutui cinta lama hitung hari mbak bilang jo jari adik kini memutui cinta undangan Allah tabu sayang palaminan Allah tak pasat dia sampai hati pemainkan denai malu kamano kadenai bao dia sampai hati pemainkan denai malu kamano lade kasih cembao lama nyuruh tapi nan tanpa juo sagalo meto memandang denai anta ibu anta gunjang nanti bo nanjale hati denai taibo sampai hati adik kadenai ababali ka cinta pertama Allah jale hati masih ka orang manga dulu denai lah dia tarimo Allah jale hati masih ka orang manga dulu denai dia tarimo Allah batahun kita jalani cinta nan suci are babu mati
saling berjanji indah kamamuki nyatonyo andi mainan bibi tuati mainan bibi itu wiramanyola dari kami berdua sebagai ekstranya ba mas cukup lama buat bakso sebagai lainnya itu iyo padu malam nangko kini baalan karanca baalan ka elonyo lade karan mulai nyo kita lai padu batigo lai kakana lai dapen di pale galade kana kato kini mari to kanda akan lade kare kan lade nyo kita lai kapan nalai arjuna orang bari lade banamo delai tundong delai sambu lade layo sasudai ko jogoa iyo nanaranca dolago nana sero sero delai jangan nala tolalai kan salah lana tarimo iyo jangan nala tolalai babaso nyobaso ini orang lade pabaso lane laila palai paru inyo delai jangan nala tolalai badu tolai nyodu to tolonglah sambuang sasuda iko ondela tuan oi sasuda iko jobuanan ranca jobuah ranca lagunan sero lagunan sero laya tojo lagu ondela tuan oi nyonan lamo ayo udin kuri ondela tuan oi kan jadi juo tuan oi kan jadi juo pinta ko boli kana babari ondela tuan oi kana babari babu mina sanang babu mina sanang lai padi manjadi ondela kanduang oi padi manjadi lai bagurau gurau di malam nangko ondela tuan oi di malam nangko bagurau gurau sinilawa edulang onde tuan oi sinilawa edulang onde tuan oi lai bujang marando awanan ibo ondela tuan oi awanan ibo salimu idabe ondela ichen oi arila siang salimu idabe arila siang aramida orang di bukit tinggi ondela tuan oi di bukit tinggi lai ramide orang ondela kandua oi nan mudo mudo ramila de orang nan mudo mudo nan bujang bujang capek babini ondela tuan oi capek babini lai padonyo lalo ondenyo lalo la surang sajo apa dola nyola pu adi pondok rondo mira orang di bukit tinggi ramila orang di bukit tinggi
onde la tuan oi rapayo kumbu Batilanyo si Chen di malam kini onde la Chen oi capek badini kapan jawab tanyo onde la Chen oi di dalam kubur Panjawab tanyo di dalam kubur kacimpuan pamenan mandi laku cika pamenan kato Laku patah jumpa tipi panyudahi kato-kato Andenan niko la gara-gara nala di akhir la dicuri to Iyo sarana kami oleh baranti pena Wabillahi taufik wal hidayah Assalamualaikum hormatlah de merdeka Ya Rasulullah